Томахалъ гъос спортсменас хъалиян бухӀулароан. Щай гъос спорт гьаларан дихания хулелъидал. Гьелъ гъол гӀолохъабиги киманиги цо жоялъ кквезе ккеларищ гъолха. Цинги гъос спорт лъикӀ абуни лъие сагълъи бугеб. Спорт цель кколаро спортгиха, цель. Масалан, гӀарац цель кколаро. ГӀарац буго васила, нух бачулеб жо. Цо чи хӀежалев вугунани, автобус гъосул цель кколаро. Гъосул цель буго хӀарамалдеги щун тӀаваф гьаби, гурищха? Гьаб кинабго буго васила, нух. Нилъеца цо гъая, целалде жиб кколеб бугеб, цель щибин абунани, гьеб Аллагь разилъиха. Нилъ балагьизе ккола Аллагь разилъулищ, разилъуларищинавха. Аллагь разилъулеб жоялда баракатги букӀула, разилъулареб жоялда баракатги букӀулар. Гьебила чӀорбутӀ речӀчӀи гьаниб нижеда бихьараб, дубехун теннис гьазари, кутакаласан лъикӀаб жо бу, черхалъе хӀал кколареб, хӀал кколар. РечӀчӀиялъ гьадинго цо гьабун гурони хӀал ккезавула. Цо нуханищ хьаргаби речӀчӀулев вукӀанаш цинги школьниказул цинги районный соревнованиял. Дов дандияв къунавулаго дида ккана, аде балагьун халкъги къуниги лъиеха вукӀил. Нилъги вализаби, шайихзаби гурелъидал гьанабщ тӀагӀаралха, хасго дов заманалъ. ТӀаде балагьун гӀаламги речӀчӀулема дида ккана, дов чи гӀодовги лъун къунавулаго, унго гьаб гъин щиб букӀунин чияс тӀаде бусулин, валлагьи, ккана идах. Гьаб гъин щиб кьун чияс тӀаде бусулев? Нуца халабе, радакье тагьажуд балеб бугунани, цинги дуниялалдасаги, цинги цӀураб месед гӀарацалдаса лъикӀ абилавула. Гьанже гъоб гъин барччулеб щибха чиясе щвелев? Чияв ахӀделев, чияв даврахъал дол чияз ахӀдулел, цаврахъалса нижеразул ахӀдулел. Цинги гьелъ гьав чӀурбутӀ речӀчӀи, теннис гьазари, цинги футболалъ гьаризе ниж улан. Гьев МахӀмудида лъалагъоха, нижер цо тройка вуана командах. Цо диналъул вац къулев мах эбел хваро гӀадин пашманлъула, гьанес цо я вац, гьединаб жугьин хас спортцин къулецин берулеб, дуда квеш бихьугейилан, дуда квеш бихьугейилан. Цинги гьавадина жубу нилъер къаркъалалъе лъикӀаб жо, лъикӀаб жо. Цинги нилъ рукӀине ккола, цинги цо ишта-иштӀаралъуре инчӀого нилъер къаркъалалъе сахлъи цӀунулеб жоялда нахъ улелъул. МухӀаммад ГӀарибица абухъе, цинги ас абухъе, гӀолохъаби ракӀариги буго гьалъулъ. Цинги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннат цӀуниги буго гьалъулъ. Мех-мех гьадина ракӀаричӀунани, цуял-цуязда лъазеги лъаларо, гьабсагӀат халкъу бикь-бикьун. Хъизан бусани, хъизанги циму бикь-бикьун кин, рус ватул гьанивехун телефонал жанив, дугьехун вуссу барщарав чи гӀадин чӀужуятул гьанивехун телефонал барщар гӀадинан, лъималатула дурехун барщар гӀадинан, мех-маха гьадин данчӀварамаха русу жамагӀаталда гьоркьобги гьуинлъи букӀула. Цинги чанги жо букӀула кӀиго чиясда гьоркьоб бугеб непоняткаби, кӀиго чи гӀодочӀун хабар чӀабаралде ккарама бокьухъе решать гьабизе бегьули гурищха? Цинги гьоркьор ругел мацӀкӀал гьабулел чагӀазе нухги букӀуларо гъоди мех-меха данделъулел ругони, хасго нилъер заманаялъ гӀемер мацӀкӀал гӀемерлъарама. Цинги цоцадехун общение жубахъувайги букӀула, гьаб заман цӀикӀкӀун гьуинлъи цоцалъ къварагӀараб заман, гӀажаибго гьуинлъи лъугӀулеб буго. Цинги гӀаммаб халкъалда кинабила цохӀо цӀаларал чагӀазда гьоркьоцин лъугӀулеб буго гьуинлъих. Цинги ха, цоги-цо гьоркьо лъугӀулеб буго гьуинлъи, нижер русул лъабго чиясул вукӀана телевизор, лъабго чиясул, гьев лъабавго чиясул рокъой бакӀарун букӀула, магӀарул театр бугеб ма русулъ бугебщина лъимер. Дома цо-цо кӀи-кӀиги гъол лъимер рукӀуларо, анлъ-анлъ, анкь-анкь рукӀула гъол лъималги. Рукъги дол факъизабазул кӀиго-лъабго гьитӀинаб рукъха, дозиеги кьизе я кваназе рес дозиеги букӀулареб. Нуж бицун мужа гьел чагӀаз, нижеда нужги чӀагӀана къватӀирайин абуларо. Гьедина гьуинлъи букӀана цебе гӀадамаз гьоркьохъ. Гьанже чи хванани, чи хвананиха, кӀиабилеб лъабабилеб къоялъ мухъ хӀамузулги бачунха, дома транспорт гьев вукӀана. Дол хварал чагӀазе хасало бухӀизе цӀул букӀизе 10-15 хӀамаги бачун цӀул къутӀизе улан гӀолохъабих. Нужерги чӀахӀиязда гъов лъалах. Гъодина гьуинлъи букӀана, гьанже русул цо кӀивгун ва бортовой машинаги букӀинар гъовги совхозалъул жо, ва бортовой машинаги букӀинар русдал хӀама гӀадин кинасго хӀалтӀизабулеб. Гъов шоферасда лъаларев абизе уунайин абун, Гурищ, ас вачан досдасда, дос гъосдасда хьулев. Дов МадихӀажияс бицулегӀан дие цо къиса, цо магӀарухъа вехе вачӀулев чи вукӀуну шофёр, дов заманиялъха, дов чияс, дов русулъ вуго щинав чияс къайи бусулал Махачкалалде щвезабизеха, щвезабиз. Гьанже асул вас тарамахалъ гъо машинада хӀалтӀизейин абун, авас ин вукӀуну бахӀарайги ячун вехе, гьан ячӀуну цо херей кӀуду жинди цӀеги щин бачуларибилан. Гьанже бахӀарал цӀе кирха бачилеб? БачунечӀо гъосовха. Гьагъаб жо лъарав иссуца, гъой гӀаданалъ асул иссуда бицунха, лъагӀалица бадичӀвай гьав мугу васасда гъой гӀаданалъул къварагӀи тӀубачӀогуйинавха. Гьединаб букӀана цебе, жакъа щиб буго, жакъа гӀадамал сверун рес гьалда рукӀин устахъ, гьаниса добе цо пакет кьунани, пуланав ГӀали ГӀумарихъе 200 гъурущ кьезе кколеб, 200 гъурущ кьезе кколеб бу. ГьедагӀан цо гӀарцуца ричун усулев чи рукӀизе белищха? ГӀаданлъи букӀизе ккола, гьуинлъи букӀизе ккола, вацлъи букӀизе ккола, гъоб гьечӀони щиб кьелеб дуниялалъ? Гъолъ кьезе жо щибго гьечӀо, дуниял ккола васила, нух, гӀаданлъиялдеги нух, мали, цинги бихьинчилъиялдеги нух, Аллагь разилъиялдеги нух, гъодин хӀалтӀизабичӀого гъо мали цо чияс щиб бугебха, дуба уголалдалъун толеб буго, щибго хӀалтӀизе гьавичӀо, щиб гъо малиялъ кьелеб чиясеха? Кьезе жо гъолъ гьечӀеблъидалха. Гьелъ кӀванагӀан жакъа нилъ хӀажат гьалуго нилъеца нилъер умумузул букӀараб гӀаданлъи нахъ буссизабизе. Дозул тарих бициялъ гӀей гьабулар. Гурищха, имам Шамил веццун щиб кьелеб, дос ахӀулеб букӀарабщинаб жоялде мугъги бан кьелищ? Кьоларелъидалха. Гьелъ умумул лъикӀал рукӀана, гьанже нилъеда цӀеха нужер щибха буго умумузда релълъараб жойилан, нилъеца нилъеда цӀехезе ккеларищ? ЦохӀо дозул бицун гӀелищ, гӀоларелъидалха, нилъеца хӀаракат бахъизе ккола нилъ дозда релълъизе. БитӀараб дозул айфоналги рукӀичӀо, мерседесалги рукӀичӀо, цингиха дозул лексусалги рукӀичӀо, амма дозул бихьинчилъиги къартӀги буан. Цо халун бегинав вуна ЧӀикӀаса заман бачарав чих. Буликатаса хадуб къуйсри СагӀид-афандияс абуна гъосда халун бегила дурги доб ханжу бараб гьитӀинаб таргьилги ккараб къиса бицейинавха. Гьанже ракъуца хуле домах гӀадамаз дагьаб ханжу толеб букӀун, мукъ-рукь бухьун гьубул вачӀани гьубуласе квен гьабизейиланха. Асул гъов цин гъоб къандалъуда ад гӀункӀкӀал речӀчӀулел рукӀун ракъарал хагъав тӀвезабизе. Гьаниса цо гӀункӀ речӀун, добаса цо гӀункӀ речӀун, цин бахъарав ас кӀалтӀуги ран рукъ бакьулъун гъов къандалъу талихӀ батуни гӀункӀкӀал авму къандалъу гӀаги хвезабугейиланха. Нецагъо щиб бицулеб? Ракъу замания тӀаде вачӀарав гьубуласе нахъе туму ханжуха, бичӀчӀанищ дутӀаха. Гъодинаб букӀана гӀаданлъи мурад, гьанже нилъер халабеха жакъа нилъ руго рес гьалдаха. Минабиги чӀахӀаллъана, кисина гӀарацги гӀемерлъана. Гьанже нилъеца гьединан ахиресебги кьун живго хъизан кваначӀого нахъе жо тӀаде вачӀулев гьубуласел кибха тулеб? Нилъер гьубул гьезе гвечӀевлъидал гьанже. Ва гьубул лъугӀана, ва гьубуллъи лъугӀана ваха. Гьаб кафе, ресторан абулеб жо цуя рахъаласан пайда батан, дица тун 100 рахъаласан зарал бугин гъолъул. Ще, мисалалъе бусан, дихъе гьубул вачӀулевица кафелиго вачун квана нухда тӀамулев вугъав. Дидаги досдаги гурони гьуркьу бухьен гьечӀо. Цеве гьубул рукъу вачулан, рукъу вачарамаха лъималаза вихьулан гъо гьубул. Досул рукъу варама досул лъималаза вихьулан, вахӀ пуланав чиха нижер умузу гьубул абун, передавать гьабулев вукӀана до дальшеха. ХӀакъикъаталда гьаб жакъа бугеб гьубуллъи буго, гьаб цо ГМО абулеб рулъ гӀадинасеб жо тӀурщел гьечӀебха. Гурищха? Нахъе жо бижуларебха. Нахъе жо бижулареб. КӀванагӀан гӀаданлъи букӀиз ккун лъец гъочиги рукъуве ахӀун, хъизан агьлу гъосул бачӀун, нилъ гъозухъе ун, нилъер лъималазалъан дальше улебха. Дальше улелъун гьечӀони гъов, кӀиясдаго лъана, кӀиявгоги хвана, тӀукӀа чиясда лъалев гьечӀо щив жиндир исул гьубул вукӀарав, щив вукӀичӀо абун. Цинги гьеб рахъалдеги тӀаде кӀвар кьезе ккола. Умузе рукьарал чиги рукьизе ккола, щедал умузе дол чи рукьун рукӀула, гӀемераб тарихалъ хӀай-хъвайги гьабун, лъазеги лъан. Добалъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммад, къуддиса сирругьу, жив индал ХӀасан устарас ва къуддиса сирругьуясда гъос гъосда абулеб: «Я дир вас, мун гьитӀина гӀулухъанчи, нахъа малъизе эменги гьечӀо, дуда гьанив вачӀизе кколегӀаги лъица малъарамун». Гъос абун буго, Исуца абулаанила умузе рукьулев чи рукьиз кколиламуха. Гьелъ нилъер аби буго, умумузул гьубулги тугейила, гьакил нухги тугейила, ще, умузго гьубулги вукӀула тӀаса вищарав, тарихалъ гьарав, гьакил нухги букӀула гӀемерал гӀадамал хьвадарал. Гъоб гьакин нухалъе мисал буго, нилъер умумул араб мазгьабги туге, нилъер умумул араб гӀакъидаги туге, нилъер умумуз ккураб тасаввуфалъул нухги туге, нилъеца умумул абиялъ, цо-цояз дол къурайшазул мушрикуназдехун релълъинаруниги, нилъер умумул мушрикунал рукӀичӀо гурищха? Нилъер умумул рукӀана гӀакъидаги бугел, цинги ха шаригӀатги бугел, тазкияту нафсги бугел, тарихалъ жодое нугӀлъиги чӀарал, гӀараб улкабазгицин жодор гӀелмуялъеги нугӀлъи гьабурал гъодинал рукӀана нилъер умумул. Гьелъ умумузул гьубулги тугел, гьакил нухги тугейилан. Динияб букӀа доб нух, дунявияб букӀа доб нух, доб нухалдасан анани, нуж мекъса кколаро. БичӀчӀулев гури. Амма гьаниб интернеталдасан цояв вихьана, цо жуха лапша вешат гьабулев, досда хадур ана цӀани гӀадинан. Гьаниса цояв вихьана лапша вешат гьабулев, ана дова сайбеде. Досул красноречиялъухъги балагьана, жуялъухъги балагьана. Нужеда щиб лъалеб, кӀиго гӀарабалъул рагӀи бацӀцӀе лъаларел чагӀазда витӀунищ дов вуго, мекъсайищ дов вуго? Нужеда лъаларелъидал гъоб? Лъалареб маха, лъалезда нахъ араб лъикӀаб бу. Лъалезда нахъ араб лъикӀаб бу. Гьеб бу дир гӀулухъабазе бугеб, цинги ха, гьари, ще, гьаб интернет баккаралдаса гӀемер гӀабдал вуго соцсетазда жанив. Цо чи вукӀула дагӀбадилев, къацандилев, дагӀбадилев, къацандилев, Къуръаналдаса мачӀула, хӀадисалдаса мачӀула, ахирал цо гӀарабалъул рагӀи хъван эца гъосухъе, я арабский не знаю, брат, переведи или мачӀула. Я, вац, гӀараб мацӀ лъаларев чи мун тӀураниса копироватьги гьарун, цинги гурищха робот гӀадинан, гъура тексталги рехун гӀалимчи щиб абизавулев? Гурищха? ГӀараб мацӀ лъаларев чиха? ГӀараб мацӀ лъаларев чиясда Къуръан хӀадис кин бичӀчӀулеб? БичӀчӀизе рес бугебищ гъосда? Къуръан хӀадис бичӀчӀичӀеб маха, имамзабаз калам бичӀчӀуларев, кӀиго рагӀи бацӀцӀизе лъаларев чи гӀараб мацӀалъул мун гьединан щев вукӀулев? Гъо чиясе лъикӀаб бу халагӀатал чӀумалги русун, «فاذكروني أذكركم», дун рехсе, дица нуж рехсила Аллагьас абур аятал нахъвилълъун, «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь». Гьелъие гьечӀищ гъосиех пайда бугеб жо? Гьеб буго дир насихӀат нужее, нужеего цӀуниги гьабех. ГӀемерав гӀулухъанчи вуго гӀадада хварав. ГӀемерав гӀулухъанчи Сириялда вачӀана тӀехь гӀадинасул лъикӀав вас. Ахиралда лъугьана цо бакӀалде цӀализейин абун кӀиабилеб суналъ. Щибго лъаларого вукӀарав чи кӀиабилеб суналъ ун вуго гьанив нилъеда аскӀоса ярагъ бугеб мехалъ дов вагъизейин абун. Хвана дов васха, дудах. Гьединан гӀадада хула гӀемерал чи. Нужеда ккоге доб жакъа, доб идеология гьечӀониги долъул заменителал рукӀула. Заменителалха. Цо наркотик лъугьаниги цоги цӀаралда, цоги рахъула гъол наркотикалха. Гъоб идеологический войнаялъул тайпаби рукӀула, гъоб цо тайпа унин абун нуж цинги ха буржун чӀезеги бегьуларо. Аз абула коронавирусалъул штамм абун жо бугила цӀия-цӀия гьадин мукӀула хенулеб. Гъодин идеологиябазулги рукӀула батӀа-батӀал хенеял, гьелъ нуж рукӀуге гъол идеологический вирусаз унтизе гарун хвезарулелъун гӀадада, гӀадада хварама эбел нужер гӀудула. Гурищ гьа? Нужер гӀудула эбел, ще, дов чиясул эбел гӀудуларо, ще, досул эбелалъ гурелъидал нилъ ичӀго моцӀалъ угьри раччун вугех. Досул эбелалъ гур, нилъер эбелалъ раччун вуг. Гьелъго нилъер эбелалъулги къимат гьабизе ккола. Гъазаваталъул рагъудегицин ине хӀакъикъи бугониги ихтияр кьоларо эбел-инсул изну гьечӀони. Кьоларох. Щибго эбел-инсухъги гӀенеккичӀого гӀахьучӀалги гьарун дувас гӀабеде бетӀесаро чахъу гӀадин айле гам диналъ абулеби? Абуларелъидалха. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀараб улкабазда дубас гӀаведе фитна батани, жакъа гӀарабал чан миллион гьечӀеб, нилъеда хӀажалъунищ гьел ругел, нилъеда ккунищ ругел гьезул къадарха. Жакъа нилъеца нилъ ругел рукъалда, берцинго иманги исламги малъизеги гьабичӀо дурас гӀебеде хъала бахъизеялъул магӀна щиб букӀулеб? Я, щиб букӀине? Цинги ха. Щибха кколеб ахиралда? Ахиралда кколеб жо кколах. Гьел цо дал цӀудурго рукӀизе кколах. Бица-бицала буржизе бегьуларо. Цинги вихьа-вихьарасда нахъине бегьуларо. Къали ханждал ккуне ккола чи лъазе кканани, гӀемер жакъа гӀадамаз гӀадамал гуккулел заман буго. Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, цере ругел чӀахӀиязухъги гӀенеккун, дандги бан инех, гьемаха нуж мекъса кколар. Гьеб буго дир насихӀат нужее, нижги дуниялги сверун щварал чи руго хасавюртал, амма гӀемер чи лъала гӀулухъанчи гӀадада хварав. ГӀадада хваравха, дир гъозул умумузда ракӀ гурхӀула дир. Гъоза жодовги ракӀ гурхӀула, гӀулухъанаб гӀумру пайда гьабизе букӀараб, жодоца буссун хвезабих. Гьеб рахъа цо дал цӀудурго рукӀизе ккола гӀулухъабих. Цинги напсалда данде рагъизе ккола, жакъа наркотикайилан буго, анашайилан буго, гьаб буго, доб буго, гъоб буго, гьел жалаздасаги рикӀкӀалъизе ккола. Гьел жалаздаса рикӀкӀалъизе ккола. Гьел чиги вачула хӀайваналъул даражаялъ. ХӀайваналъул даражаялъ. Напсалда данде вагъанани, чиясухъа къунабизе кӀолареб жо гьечӀо. Диналъ къунабула. Аллагь рехсе гӀемер. Гурищха, къасе радакье рахъа, тагьажуд гьаре, хӀеле, вирдал гьаре. Гьелъухъа къунавизе кӀолаха. МухӀаммад Рамазан МутӀиясан цо нухда Расид рахӀимагьуллагьас гӀилму нафсалъ абуйла, аб инсанасулха, цингиха психика бицулеб гӀилмуялъ чиясул тӀабигӀат хисизабизе кӀоларищ жинца абуйла кӀулин, диналъ хисизабуйлан вас. Нуж балагьил ГӀумар асхӀаб кин вукӀа, разияллагьу гӀангьу, исламалде вачӀизегӀан цеве, хъачӀав, согӀав. Нуж балагь исламалде вачӀун хадуб кинав лъугьарухъ. Кинаго бетӀер рукӀаро рагӀияталъе жиндаса ракӀ бурхӀарахъо, цингиха авараг Абу Бакр асхӀаб хутӀизегӀан цоги чи вичӀо. Саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагги, разияллагьу гӀангьу, Абу Бакрги хутӀизегӀан. Диналъ чи хисизавула. Цо кӀал загьиралда гьабун гуроха, хӀакъикъаталда нужеца диналда тӀадчӀей гьабе, нужее кӀиябго рокъоб талихӀ щвезе буго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.